Halo semuanya, Gokto. Balik lagi di channel Tech Manis, Teknologi Masa Kini. Di video kali ini kita akan bahas Rexus Daxa M64. Ini keyboard actually 60% ya, cuman dia ada arrow-nya jadi 64 keys. Terus gue dikirimin juga satu lagi itu 61 barebone, itu udah gue siapin ya. Keycaps-nya nanti akan kita build juga, cuma nggak di video ini, jadi stay tune terus aja. Ini kita akan unboxing dan kita akan review juga si Daxa M64 ini. Terus kita akan ada typing test dan kita lihat dalamnya tuh seperti apa. Dan ya gue akan sampaikan impression gue aja terhadap si Daxa M64 ini. Jadi ya langsung aja masuk ke videonya. Oke, jadi ini dia Rexus Daxa M64. Untuk kardusnya kayak gini. Ada tulisan Daxa M64. Terus kalau kita lihat belakangnya ada switch color di sini. Kita ada 4 opsi pilihan. Fokus. Oke, kita dikasih 4 opsi pilihan switch. Ada blue, red, ada brown, dan ada yellow. Kalau gue pilih yang yellow. Dan ini kalau nggak salah dia pakai Gateron KS9. Ini kenapa gue pilih yellow? Karena gue itu kemarin udah sempat coba yang Gateron KS9 yellow di M100 ya, Daxa M100. Dan menurut gue itu enak. Gue maunya linear aja, nggak mau tactile, nggak mau clicky. Oke, kayak gini kita coba lihat dalamnya. Masih sama tulisannya Daxa M64. Terus ya nggak penting, bawahnya nggak penting. Nah di belakang ini spesifikasi, kita bisa lihat spesifikasinya di belakang. Oke, untuk spesifikasi kita bisa lihat di sini. Ini 64 keys, terus udah south facing juga, which good. Terus material case-nya ini ABS. Untuk keycaps-nya dia pakai PBT. Terus ini udah hot swap, audio universal juga, 5 pin 3 pin bisa. Nah ini switchnya dia pakai Gateron KS9, benar tadi yang gue sebutin. Stabilizer udah preloop, kita lihat nanti preloopnya kayak gimana, enak atau enggak. Cuman kayaknya sih harusnya akan lebih enak di tuning lagi ya. Nah kalau preloop gini PR kita harus bersihin loopnya dulu nanti. Tapi ya udah gitu. Menurut gue ini udah langkah yang baik untuk kalian yang malas loop lagi, karena udah diloopin. Connection cuman wired aja, nggak ada wireless. Harga 700 ribuan, nggak ada wireless ya wajar. Kita buka dalamnya kayak gimana. Here we go. Alright. Your weapon has been upgraded. Ini dia kabelnya. Kabelnya biasa aja kayak gini, braided. Cukup berat, cuma kayaknya gue akan pakai kabel third party ya. Type C. Oke. Lanjut kita dapat extra switch 4 pieces. Terus ini juga kita dapat keycaps puller dan switch puller. Jadi satu kayak gini. Ini bagus ya, bukan yang kecil gitu. Jadi ini bisa kepake sih. Oke, next ada apa lagi? Extra keycaps. Oke, warnanya abu-abu. Kayaknya ini akan kepake deh. Gue akan pakai ini, mungkin ya. Kita lihat aja nanti. Dan ini dia Daxa M64. Oke, ini kayaknya framingnya agak beda ya. Ketendang kamera sama gua. Jadi kayak gini, M64 Daxa ini 60%, cuman kalian bisa dapetin arrow juga tetap ya kayak 65%. Cuma ini harus dikorbanin shift sama delete-nya, jadi kayak agak maksa gini. Kalau buat gue pribadi sih ini nggak masalah karena gue jarang pakai shift kanan. Ini cocok banget untuk main game FPS karena yang dipakai WSD aja 123, nggak ada arrow kayak main game Dota gitu kan. F1, F2 itu sangat perlu untuk orang yang make sih ya. Ya, ini juga bisa banget untuk kalian yang punya space di mejanya nggak terlalu besar, jadi pengen irit space bisa pakai keyboard compact kayak gini. Ada aksen merah di arrow dan aksen merah juga di escape, dan sisanya ini untuk numeric-nya, untuk alfabetnya ini warna putih, terus ininya ada abu-abu untuk modifiernya. Casingnya putih, ada yang warna hitam juga, cuman gue pilih yang putih karena lebih nice sih menurut gue ya. Terus bawahnya gini nggak ada incline bottom. Terus kita bisa lihat routingnya di sebelah kiri keyboard. Jadi kalau misalnya kalian punya coil cable yang arahnya ke sini tuh akan lebih nice ya dibanding yang arahnya ke kiri sana. Kayak aneh gitu. Untuk feeling typing menurut gue lumayan oke untuk keyboard pre-build karena dia udah pre-loop juga untuk stabilizernya. Jadi udah lumayan oke walaupun masih ada rattle di space-nya. Kita akan coba oprek dulu, kita lihat dia punya switch. Yes, ini hot swap universal. Ada 5 pin di sini dan ini south facing, jadi ini udah jaksel banget. Jadi kalau misalnya kalian
pengen ganti cherry profile, ini juga nggak akan interference, jadi ini bagus. Karena ini kan XDA ya, kalau gue pribadi pakai XDA sih agak punya kendala di backspace-nya gitu ya, kayak terlalu dalam gitu ya. Kalau cherry itu enak, karena dia row-nya itu kan kayak bertingkat gitu, kalau XDA kayak sama semua gitu. Jadi untuk ngejangkau backspace itu agak aneh menurut gue untuk profile kayak gini. Jadi kalau misalnya kalian pengen ganti ke cherry, ini udah bisa banget, bisa pakai switch apa aja juga, ya, karena udah south facing jadi nggak interference. Kita akan coba bongkar dia dalamnya, apakah dia udah ada dampener atau segala macamnya. Nanti kita akan coba lihat. Yes. Oke, dia udah ada foamnya di sini ya. Nice banget sih. Dapat foam di sini juga. Oh, kita bisa lihat untuk key escape dan satu ini ngadepnya ke north facing. Jadi itu yang beda karena dia ada punya routingnya di sebelah sini. Oke. Yes, ini dia. Dampener ada foam. Jadi ini bisa ngeredam dia punya suara biar nggak pinging gitu pas kita ketik nantinya. Itu hal yang menurut gua jadi minus juga sih ya di keyboard ini, padahal kan ini flat mount ya untuk dia punya stabilizer. Cuma karena ada platformnya jadi dia nggak bisa keluar gitu, walaupun ini sebenarnya tinggal dikeluarin aja. Jadi PR untuk keluarin stabilizer harus lu buka juga tuh dia punya plat gitu. Nah ini kan ada platformnya di sini. Terus kalau gue mau buka dia punya stabilizer, nggak bisa. Yang space. Jadi harus diangkat semuanya, harus kita bongkar dulu platnya, buka baut dulu. PR lah ya. Gitu. Oke, jadi gue akan kasih kesimpulan untuk M64 Daxa ini. Menurut gue untuk dia punya dalamnya itu udah cukup lengkap ya. Dia kasih foam juga di dalam, ada platformnya, ada case foamnya juga. Itu udah bagus banget. Cuman untuk dia punya platform menurut gue agak ribet ya. Karena kita harus PR untuk kalau misalnya kita pengen buka dia punya stabilizer, khususnya yang space bar. Terus untuk dia punya keycaps, gue agak sayang aja karena dia kan udah provide pakai south facing ya. Cuman dia kenapa masih pakai XDA profile, sementara south facing itu udah enak banget kalau misalnya provide-nya pakai cherry profile ya, cherry profile keycaps. Itu sayang aja sih menurut gua karena kalau misalnya dia bisa kasih cherry profile itu akan lebih bagus lagi. Cuma beside dari profilenya yang gua sayangkan, dia punya bahan keycapsnya itu dikasih PBT udah bagus banget. Nggak shine through ya nggak masalah bagi gua karena gua nggak pakai RGB juga. Ini akan masalah untuk kalian yang suka RGB. Jadi ya nggak bisa kelihatan secara bagus gitu ya RGB-nya. Jadi nggak nembus ke atasnya. Untuk warna tone-nya gue suka. Di sini gue akhirnya pakai yang abu-abu putih kayak gini. Gue nggak pakai dia punya warna. Gue nggak pakai dia punya warna merah sama sekali karena menurut gue ini akan lebih cakep, lebih minimalis dan lebih nice aja untuk dilihat. Mungkin itu aja yang bisa gue sampaikan untuk Daxa M64 ini. So far so good. Untuk harga 700 ribuan ini udah bagus banget. Udah south facing, universal hot swap, terus udah kasih PBT, keycaps. Nice lah pokoknya. Kalau misalnya kalian pun pengen ganti, pengen upgrade lagi ke misalnya case-nya pakai akrilik, ini juga akan lebih nice menurut gua. Oke, jadi itu aja dari gua dan gua pengen mention juga untuk produk yang tadi udah nemenin kita. Ini adalah Scarlett. Gue punya masker Scarlett, ada yang Seriously Shooting and Hydrating Gel Mask dan satu lagi ini yang Mugwort Mask. Jadi ini untuk muka kita biar lebih cerah lagi ya. Untuk kalian yang jerawatan atau punya masalah kulit pada wajah kalian, kalian bisa treatment atau skincarean pakai produk dari Scarlett ini. Jadi thank you untuk Scarlett yang udah temenin kita selama video ini. So segitu aja video dari gue kali ini. Terima kasih buat kalian udah klik video ini dan nonton sampai habis. Silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar bawah jika ada saran seputar konten di channel ini. Like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasi sebagai dukungan kalian terhadap channel ini. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.